Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Hás gorí añárar gurúfor báindoré hoó zadde ó báiyain. Ibá óilde uggúa añárar bicí furana sáti, uggúa zimmadaror bútottu bái ibá. Toi bái ibá cóite ibá hondilla buli hoilé, ziyán niki Burá Cidda Fara asé, Burá Cidda Farar mazé itará raitta zaiyaré manúic risib goríbolla giyé dé. Bangladecóttu noiya báiyain aiyé dé, báiyaindoré risib goríbolla giyé dé eçé. Toi rait zettór mazé fúrai giyé goi, Bangladecóttu báiyain aá no, taráttu lain baiccór mazé hontú betal óiye falla. Toi binná zettót toi giyé goi, itará farar mazé táa giyé goi. Toi hér bútore farar maincé fúinno, Burá Cidda Farar zibá niki fúkkara asé, fúkkarar fuaye telifón gorí mabbaijoré zettór mazé hoó diyé. Toi itará añcthuwa bái giyé, itaráre dase geruwa goijjé mabbaijé. Hér bútottu itará dase itaralloi zong goijjé, zong gorí ar itará fissá bek aá giyé goi. Toi aá zar mazé itará fañs bái emmikká ói giyé goi. Itará tin bái emmikká ói giyé goi. Toi zibá niki bái cóit óiye, ibá ekká bicí zocbola bái, adama mikká. Ibá dase fissá táa giyé goi. Táa zai giyé eróddo, macállah, ibá yó sair fañs zon kaferoré jahannamot félai diyé ibá ezzone. Toi lasottor mazé ibá honó guli háiye dé no báiyain. Toi hálor mazé fori giyé goi. Hálor mazé fori giyé goi dé héçe ibá dhufi giyé. Toi dhufi giyé dé héçe ibáre honó lac honó mabbaijé no fa. Toi aijjó uddúa ibá hanor mazé átiyare tátiyare ibár danar gulaiye tulaiye aijjó uddúa Burá Cidda Farar hálor mazé bácer. Toi añára binná sóore fún tún gorí aré ikká hóbor battiri sailam. Aijjó uddúa bái, aijjó hálor mazé ibá bácer díré ó báiyain. Toi fottí uggúa báiyain dua gorí undíré ó báiyain, aijjó añárar koumor bútore tabbe asé. Aziya tabbe zoriya aijjó añárattú duk faa forer. Allaye hoikká ikká gorá hoói no fari, fottí uggúa báiyain dua gorón ó báiyain. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu.